man dem in love wid yuh or have something about yuh weh dem love, right? It coulda be yuh heart, yuh string, or yuh dutty foot. Dem love him, right? Make a decision. Choose. 'Cause right now di situation weh Chanel inna nuh good. Right? So mi just a go watch and mi a see if him a go step up and do weh him haffi do as a man. Mi a go can tell him di truth. Right? And mi a tell yuh dis. Mi wish Jagga move on from Chanel. And it is just di truth. Because yuh see, if yuh is a woman or a man, and when somebody a go lef yuh, yuh a go seh yuh a go tek yuh own life. Di moment yuh hear one man tell yuh seh, "Baby, I will end it all for you," run. Run. Because some people use these things to keep you around. It is not something good for di person weh a do it to demself, and it nuh good fi yuh either. Because it can mek yuh feel like yuh a force fi stay in a relationship weh yuh don't want to be in. But because mi nuh want di person hurt demself, I have to stay. Right? So it is not a good thing. And if you really look at it, it is not something good. Because you're gonna stay on a force. And di person weh a hurt demself need help. Now, unu nuh remember seh it in di Bible. Remember this part is in di Bible, yuh know. Tell mi di part a Bible, no man. Yes, Chanel is live. That's so good. Remember this part a di Bible, yuh know, man. Yuh nah go have no lot and part wid di Almighty God, yuh know. Memba dat likkle part deh a di Bible, yuh know. If a man harm demself, yuh know. So, mi nuh want she a do dat to herself. We waan go up a Jesus go drink some wine. And mi nuh know if God plant weed tree up deh, but mi waan go up deh go look if him plant weed tree. And mi waan dance wid di angel up above. Right? And mi waan shake Jesus hand and seh, "Wah gwaan, mi G? Thank yuh fi mek mi, yuh know, and thank yuh fi birth mi, mi nah lie." Yeah. So mi nah go, look here, but mi nah do dat. I will never do dat. Crazy? It's mad. Life nice. Hey, life nice, yuh know? Like, hey, life is so nice. Mi never did a enjoy my life when mi inna mi younger age. I must seh that's why mi gone so and so childish sometime. Inna mi younger age, mi never did a enjoy life. And now mi tek time and enjoy life and a come see two likkle sin ting. All now mi can eat wid knife and fork and mi waan learn. Mi waan go certain places and all a dem something deh, do certain things. So look here, life nice. Mi nah go nowhere. Mek sure nuh get no lick down. Look up and down when yuh a cross di road, mi love. Life too sweet. Now unu come tell mi bout Chanel over deh so. Come, we have different stuff fi talk bout. Mek Chanel stay pon her life. Tajay deh down deh. A when unu a drown out di comment, mi nah see nothing. Right now, mi glad mi want glasses. Mi soon haffi get glasses fi look pon screen. Unless unu a tell mi seh somebody a gi mi $1 million. So my time mi go look, 'cause mi nuh want unu come and a tell mi certain things. Weh Tajay do? Dem a go swarm mi. From Chanel deh live, dem a go swarm mi. I don't know. Unu haffi go over deh go look. How come TT a di problem? Mi nah talk bout no Zoe now. Not when Chanel deh pon live and people a flood mi comments. I'm not gonna do that right now, 'cause mi know Zoe well, alright. But mi waan talk about Zoe. It's a topic weh we haffi talk bout. Right? But not when dem a come flood my comment section. Yeah, dat mi a go do. Murder Samantha. Yuh ready? Yeah. Phone plug out and plug in mi phone. Have it, di card? Yuh can lend mi a charger, please? Get another one now. Zoe, sorry, sorry, likkle bit. Just lend mi charger. Yeah, yeah, gi mi charger. Sorry, man. Go. Yuh can go back, go do weh yuh a do quick. It nah work. Yes, switch, switch. I don't have any party anymore. I don't have a party. I have my match June the 4th. I don't have a dancer plan. The party put off. So I don't know weh yuh wanna talk about. Give me. Zoe, yuh can see sub here so? 'Cause mi nuh see sub here so either. No sub nuh deh deh yet. It kinda like it nuh deh deh yet. Either? But what that yuh this one? Yuh do something this one, turn on the bulb. Yuh just lock off something. It nuh deh deh. Allow account comment. But yuh just call, do something, just call go yet. Mi nah just comment, mi press. Mi nah do. Yuh know seh, honestly, mi a go open mi mouth and answer unu, 'cause yuh know seh nuff a unu have some likkle drunk ram. Mi nah lock off mi comment. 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 I'm not locking it off. Yuh cannot force mi son fi deh wid Chanel if him don't waan deh wid Chanel. Yuh can't force him. Him suppose to mek a decision. Right? Unu is some likkle wicked people. Right? Yuh can't force a man fi deh wid a woman. Right? How much a wi deh wid man and man lef wi? Eh? So a force? She throw out him clothes yesterday and him leave. Mi go pick him up. Yuh understand mi? So is a force? Ask di question, why a woman woulda tek her own life? Why would yuh tek yuh life fi a man? A dat yuh suppose to a seh to Chanel. If yuh love Chanel and yuh rate Chanel, look pon Chanel and seh, "Lef di bwoy." A dat yuh fi seh to Chanel, seh, "Chanel, run. Chanel, run." A dat yuh suppose to a seh. Yuh suppose to a seh, "Chanel, tek care of your health." Yuh suppose to a seh, "Chanel, yuh nuh love God." Yuh suppose to a seh, "Chanel, yuh nuh love God." Yuh suppose to a seh, "Chanel, yuh nuh love yuh pickney." Yuh come over yah so come talk bout a shoulda mi, a shoulda dis. How much woman pon dis land tek gyal man? How much a unu siddung wid man fi how much years? And gyal just swoop in and come tek yuh man? Eh? Yuh kill yuhself? Yuh tek yuh life? Yuh end it all? Hey, unu move unu bloodclaat and nuh ramp wid mi, yuh know. A dat mi a tell yuh, yuh know, because mi a fight wid di last bloodclaat blood inna my body a go down, yuh know. A dat mi a tell yuh, yuh know, a last blood mi a fight wid and di last strength inna my body, yuh know. Yuh think yuh can come mek mi tek my life? Wah good bout yuh so? Eh? A nuff a wi get use and abuse. Wi move on, wi brush off. And wi gone again. A life, a experience. Everything yuh do is an experience. Yuh learn from it. So yuh go come over yah so wid yuh shit mouth and come talk shit a my ears. Mi nuh waan hear dat. And mi nah go hate TT. I'm not gonna hate di young miss because di young miss don't do mi anything. Right? Di only thing mi blame Jagga for, Jagga suppose to mek a decision. Choose one of di woman dem yuh a deal wid. Yuh have di two woman dem like yuh a some player. Di only thing I would tell these two woman, beat out him rass. Just nuh juk out him eye and bruk him up. Beat out him rass. Because yuh a play game. Yuh understand? But a fi mi pickney, a my pickney, a mi push him out. So at the end of the day, I'm gonna be there. And mi a go tell him the truth. Mi send him go down a him baby mother right now. Mi tell him fi buy the things dem fi her, make sure seh she good. Gwaan go check pon yuh baby mother, make sure she's okay. So the end of the day, mi don't need fi tek unu rass off a this and stop come tell mi bout bloodclaat Chanel. Because mi have mi own situation a deal with. Don't play with me. Sure. Unu come like some, look here, nuh ramp with mi, man. Tavard and Bride, that's why nuff a unu wicked to people, because unu come here so unu nah look pon it. Tell the young miss the truth. One time Chanel do mi a thing, yo, it was one of the wickedest things Chanel ever do to mi. One day mi son seh him a lef Chanel, right? And mi a tell yuh seh, yuh know, Chanel go inna the bathroom and lock up, yuh know. And mi a tell yuh seh a one spirit seh to mi seh, "Go inna the bathroom, go inna the bathroom." And girl, between mi run go inna the bathroom, mi only see the girl seh so. And just leggo her two hand dem. Everything just deh a grung, mi a tep up, "Hey girl, wah happen to unu? Wah happen to unu?" Dem deh sitten deh mek yuh heart come a yuh mouth. Mi heart come a mi mouth when mi see so much drop a grung. The girl just buss yah so and buss yah so. Need love. Chanel need help. Because nuff a wi need fi go find love within wiself. Find love inna wi raw self. Even mi, miself need fi go find fucking love inna miself, because nuff time wi a pour out love inna people weh nuh love wi. Yuh a talk wrong thing out a yuh mouth a come talk bout Chanel need love. Chanel need help. Come on nuh, man. How some a unu act like unu nuh have no sense, or because a social media, unu come and unu just a seh some likkle fart inna people ears? I'm not saying Jagga have no right fi do weh him do. But look pon the situation weh each time a man a go lef Chanel, Chanel a go end it all fi a man. So that means seh the next man Chanel tek up, yuh know. Memba mi tell yuh, yuh know. That the man deh better know, yuh know. Seh, yeah, well, nigga, if yuh lef, yuh know, yuh done know seh mi a end it all. Right? So tell mi what difference now. Tell mi what's difference. Mi deh down a mi workplace when mi a work as security. I was a security, yeah. Right? And mi deh pon mi likkle job a gwaan patrol. Inna mi likkle black and white. And when mi tek a stop, mi see Chanel a come. Right pon mi workplace, mi see Chanel a come. Chanel wid him two hand dem deh pon, "Mommy, mommy." When mi run go and grab Chanel and look pon Chanel, and Chanel buss it two a dem again. Eh? Chanel buss it two a dem again. Mi nuh know how she love razor blade so. Hey, yuh know, Chanel inna one house don't mek him have no razor blade, yuh know, 'cause mi nuh know when use this time, yuh know. Right pon the people dem work, and mi haffi grab her. Put her inna one corner. And the likkle girl a leggo whole heap. Mi angry at the same time. Like mi waan lick out him rass. And mi still haffi a grab her and a hug her. Mi angry at the same time, mi angry. And the same time, mi haffi a grab her and a hug her. Have her inna one likkle freaking corner. It's not my fight fi true. A nuh my fight. It's not my fight. The girl need help. The girl need help. I seh if Jagga go back go deal wid the, look, him fi tek care of her, yuh know. Him fi mek sure seh him tek care of her. Yuh know, I seh him nuh fi tek care of her, but if Jagga go back go inna relationship wid, oh, Jesus Christ, Father God, yuh know. If Jagga go back go do that. Mi see dem go back already, yuh know. Right now wi deh so a chat up wi mouth, yuh know. Mi see dem go back already, yuh know. Mi see dem right now wi deh so a labba, labba, labba wi mouth, yuh know. Is a decision, is a, unu help mi wid that word, a decision, or decision, decision. Tajay supposed to mek, yuh know, him seh she fi choose. So Chanel decide seh if yuh choose TT, she just go end it all. So Jagga now maybe go up deh go sorry fi him and decide seh, "Okay, Chanel, yeah, mi baby mother come, nuh bother end it all." And look, wi deh so a lab wi mouth, a Jagga and Chanel dat again. Come on nuh, man. Unu be real nuh. See, see mi know weh nobody nuh like, weh a likkle hypocrite inna di middle. Mi a tell Jagga straight, big man, leave Chanel alone. Leave di woman alone, bredda. Mek she move on and get some help and heal. Now, see it deh? A TT dis pon di other side. Right? Now look pon mi now. Do it look like a fi mi business all a dis when mi deh yah so a chat? Talk yuh God truth now. It just look like mi love chat. A good ting mi cyaan read some a unu comment, 'cause mi read slow, yuh know. 'Cause mi mek mistake and chat different tings. A good ting. It come like a just seh God help mi fi cyaan read. 'Cause mi woulda deh yah so and a bare chattings mi deh pon. So mi, thank God mi cyaan read nothing yuh put down deh. Thank you, Jesus. It look like a fi mi business dis right now. Somebody seh, "Have a fabulous day." Maybe a yuh dem a try tell dat, mi nuh sure. TT gone do him hair. Yeah. Fine, hun. TT, somebody said fine. Yeah. Mi nuh know yet, yuh know. Mi nuh know, I don't know yet if a mi daughter-in-law. Mi just love people. Mi love people and, yuh know, she deh round mi, but mi nuh know yet if a mi. Thank you, thank you, baby. Thank you. Thank you for the donut. Thank you for the rose, man. But I don't know yet. I cyaan own her yet because mi nuh fully get her yet as a daughter-in-law, right? So, wi kinda deh pon di border. Thank you. I give yuh a follow. Thank you so much. Thank you, boo. A nuh joke. Mi nuh get her fi seh dat time. Mi nuh understand di position yet. Mi just inna di, yuh know, pon di border ting. And di ting is dis, mi just love people. A nuh joke. Mi maybe talk it as joke, but a nuh joke. Mi love people, and if yuh love mi back and show mi love, mi just love yuh. Thank you, Queen. Right? Mi just show yuh back love. Simple. She nuh disrespect mi. She come round mi. Mi nuh know. She just come a my likkle piece a yard, and I don't have no door. And she just comfortable. Yuh understand? So mi find dat as love. Because she come a mi likkle piece a yard. Memba seh she nuh haffi come through no door, yuh know. She just come right through. Ooh, thank you for the ribbon, baby. Thank you. And she just come and gwaan comfortable a mi yard, so mi just appreciate her and, yeah, nothing nuh wrong. Guys, thank you so much. Queen, thank you for the emoji. What? Yuh find mi? Yuh find mi? Yuh find mi, man? Yuh find mi? What? Hey, sweetie, what gwaan? Thank you. Mi give yuh a follow. Yuh find mi, man? Hi, hon. What? Mi deh over here, so thank you for the paper, Queen. Oh my God, guys, mi a follow unu back quick. Mi a follow unu back quick. Mi a follow unu. Lord God, dem find mi to back foot. Guys, mi a follow unu. I'm here. Mi got yuh. Mi know yuh deh here. Mi got yuh. A mi phone flat.